لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал, нилъеца сон араб дарсида бицун букӀана, жакъасеб къоялъ ишкаллъун гӀемерисеб жагьилзабазе кколеб жо, амма гӀалимзабазе жиб ишкаллъун гьечӀеб, нилъила жакъа капурзабазул хӀукуматалда гъоркь бегьулищинаб. Амма киназдаго лъалеб жо, якъинаб куцалъ Аллагьасул къавлу рагӀи гӀадада абураб букӀунарелъи, بسم الله الرحمن الرحيم، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, Аллагьасила инсанасда хӀал кӀолеб жо гурони тӀад гьабуларин абун. Ва гьелъ нилъеца цӀалана цебе араб дарсида Аллагьасул жиндирго къавлуго, гьеб жинца гьеб цоги аяталда баян гьабулеб, بسم الله الرحمن الرحيم، لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Бусурбабазила капурзаби союзникаллъун ккеларила, ай бусурбаби кквечӀого абун. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء, щив чияс гьеб гьабуниги, гьев Аллагьасул диналдасан гьечӀин абун, амма гьаб бакӀалде щвезегӀан гьез гьеб аят цӀалула, амма гьалдаса хадубехун аят я эз насху гьабунищ, я хачанищ, гьеб нилъеда лъаларо, гьез цӀалула. Гьелдаса хадуб Аллагьас хъвадулев вуго жинцаго гӀазза ва жалла, гьес абулеб буго: إلا أن تتقوا منهم تقاة, нуж гьездаса хӀинкъараб мехалъни хутӀунила хӀинкъиялъ. Ай, нуж дагьал рукӀун, ва гьединго нужер шавкат, кучӀ дагьаб букӀун, гьеб мехалъ нужеда гьезулъ рекъелъи гьабун, берцинго гьезда цадахъ рукӀиялъ нужер къварилъи гьечӀин абун. Ва нилъеца цебехун араб дарсида бицана МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи бергьарав Дагъистаналъул гӀалимчи ва гьес жинцаго жиндир фатвабазда жаниб хъвалев вукӀи, гьединаб загӀиплъи бусурбабазда тӀаде бачӀараб заманиялъила, ай гьездехун нилъеца хӀатта гьезде гӀарац кьунгицин гьездехун рекъелъи гьаби тӀадаб бугин абун. Ва гьелдаса хадуб нилъеца цебехун цӀалунана Аллагьасул жиндирго, ай къавлу, исламалде халкъ ахӀизе кканани, исламалде халкъ зулмуялдалъунги, къвай-хъвеялдалъунги, питнабаздалъунги, радин-домал хвеялдалъунги ва гьединго херал гӀадамал чӀваялдалъунги, расгицин гӀайиб гьечӀел гӀадамазул минаби кьвагьизарунги букӀулареб. Ва гьеб Аллагьас жинцаго гьеб Къуръаналда жаниб баян гьабулеб буго киниг гӀазза ва жалла, بسم الله الرحمن الرحيم، ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة, дуца ила Аллагьасул нухалде хӀикматалдалъун ахӀейила, Къуръаналдалъун ва гьединго берцинаб тамахаб рагӀиялдалъунги ахӀейила, وجادلهم بالتي هي أحسن, гьездехун дуца никъаш гьабулеб заманаялъ, ай гьезда релълъун лъугьинчӀого, ай гьел гӀадинан ахӀмакъал, къадарал жал гьарун, берцинаб куцалъ дуца гьездехун никъаш гьабейила, إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله, Аллагь цӀакъ лъалев вугила жиндир нухалдасан къутӀарав чиги, ай къусарав чиги, وهو أعلم بالمهتدين, тӀуритӀарав чиги Аллагьасда лъикӀ лъалин абун. Ва гьелдаса хадуб, нилъеца цоги Аллагьас жинцаго Къуръаналда жаниб баян гьабулеб буго киниги, дал гӀадамазила, ай, дал гӀадамаздехун нужер бугеб ццин бахъиялъги, цогидаб жоялъги нуж, ай, рачугейила гьездехун нужеца ритӀухълъи гьабунгутӀиялде, дав дандехун вугев тушманас гӀурхъулъа арал жал гьарунаниги, нужеда рекъоларила дадинаб жо данде гьабизе, щайин абунани, берцинаб куцалъ Аллагьги лъала гӀадамал, Аллагьас жив инсан дуниялалъул рукъове жиндир рахъалдасан халифалъун вукӀиги лъала гӀадамал, Аллагьасул рукъ жодоца дуниял гӀуцӀизе берцинаб гьидаяталъул нухалдалъун анбиял-русулал Аллагьас ритӀун, нилъеда рекъоларила гьеб земное полушарие абун гьеб дуниял нилъеца гьабизе, дав данде вугев ахӀмакъав чиясда релълъун, гьагал жалги гьарун ва гьеб Аллагьасул гӀуцӀи биххизабиялъе сабаблъунги нилъ рукӀиз. Ва гьеб кинабго нилъеда кӀучун тезабула Явму Ражи ва Бирул МагӀунат абулеб къисаялъ. Гьеб буго авараг Мадинаялде ун хадув, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб Явму Ражи абулеб гьеб къоялъ, гьеб кколаан аварагас гьижра гьабун лъабабилеб сон. Гьединго Биру МагӀунат абун гьеб кколаан ункъабилеб сон, гьеб тӀоцебесеб соналъ аварагас ритӀана асхӀабзаби, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, 30 гӀадинасев чи. Аварагасухъе бачӀараб заманаялъ Мадинаялда аскӀор ругел къабаилаздасан къабаилал жодода ислам дин малъизе хӀуффазал ритӀейин абун. Гьеб заманаялъ аварагас гьезухъа витӀана 30 гӀадинасев камилав, ай хӀафиз, къари. Гьеб заманаялъ щиб гьез гьабураб? Мадина бахун къватӀирехун араб заманаялъ Маккаялдаги Гъасафан абулеб бакӀалдаги гьоркьоб гьезда тӀаде рачӀана цогидал мушрикуназул къабилаби. Ва тӀаде гьел гьесараб заманаялъ гьел асхӀабзаби мегӀералъул тӀогьги бищун гьундире кӀанцӀанила. Гьеб заманаялъ 27 чиязул гьеб бакӀалда вагъулаго хванила гьел асхӀабзабазул. Гьелдаса хадув гьеб бакӀалда нахъе хутӀун вукӀанила лъабго сахӀабияв. Гьезул цояв ккола Хубайб ибн ГӀади абун нилъеца гьабсагӀат бицизе вугев, ва гьединго Зайд ибн Дафина кӀиабилев, ва гьединго лъабабилесул цӀар сияралъул тӀухьдузда жаниб хъвалеб гьечӀо. Гьеб заманаялъ Лъабалго къотӀараб заманиялъ гъал мушрикуназ абунила, нужин кверде рачӀайин, нужее щибго гьабиларин абун. Гъадин гъал кверде араб заманиялъ тӀуцаре гӀодоре рещтӀарабго гъас чӀурбутӀил кваралги ричун, тӀуцавесесул квер байбихьанила бухьиз. Гьезул цуяв гъав цӀар лъаларев, цӀар рехсечӀев кверде вачӀичӀила гъав, авалго рекӀ кукки бугин, жив кверде вачӀинарин абун хвезегӀан вагъанила гьагъаб бакӀалда хванил. Ахиралда кӀиявго сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, Хубай ибн ГӀадиги, гьединго Зайд бну Дафинаги гьез вахъархъун чуязда нахъаван, гьев вачанила жодорго къабила бугеб бакӀалда жаниве. Гьеб заманиялъ гьев Хубай ибн ГӀади абулев сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, тӀуцебе, чӀвазегӀан цебе кӀиго ракагӀат какил бай жиндалъун байбихьарав, гьес гьев вичанила гьеб къабилаялъул агьлуялъ, Маккаялда ругел ХӀарисил, ай тухумалъе вичанила гьесул лъималазе, щайин абунани, дов Хубай ибн ГӀадица, радияллагьу гӀангьу, Бадруялъул рагъда гъазул эмен ХӀарис чӀван вукӀиялъ. Гьагъаб заманиялъ гьагъасдаса къисас бусизегӀан цеве Хубай бин ГӀади вукӀанила, гьагъал чагӀазул гъуркь-рукъул подвалалъул тӀамун кверазда рахсалги ран. Исламалде ячӀун хадуй ХӀарисил ясалъ бицунеб буго, хасалил заманиялъ Маккаялда жаниб щибго пихъ гьечӀеб заманиялъ, жакъа гӀадин холодильникалги цогидал жалги ругечӀелъидал, жиндайила гьесда аскӀов, гудрасда вухьарав чиясда аскӀов кьер-кьераб пихъ батуланила, цӀибил батуланила, чамасдак батуланила, букьараб дуниялалъул рукъов анищин канщинаб пихъ гьесда аскӀов батуланила. Гьаб кисайин дуйин абураб заманиялъ, радияллагьу гӀангьу, гъас абуланила Аллагьас кьунин абун. Гьелъ Аллагьасе кьезе букӀани Аллагьас кьула, Аллагьасе кьезе букӀинчӀони Аллагьасги кьоларо. Ва гьелъ нилъеде баян гьабулеб буго гьеб сураталъ, кьолев чи Аллагь вукӀи, нилъеца гьабулеб жо сабаб букӀи, Аллагьас жиндир моцӀби къанани нилъер сабабалъ пайда нилъее гьабуларелъ. Ва гьелдаса хадуб ХӀарисил ясалъ абулеб буго, метерисала гъав Хубайб чӀвазе вугеб къоялъ къасе гъас жиндасан гьаранила нус кьейин абун, жинца малъал къунцӀизе чӀвазегӀан цеве. Гъал малъал къунцӀизе нус бусараб заманиялъ, жинги тухунила жиндир гьитӀинаб лъимер ун бугоанила гъасда аскӀобе хъурщунин абун. Гъадин гъасул хъатикь гӀодоб ун бугоанила гъаб лъимер, метерисала гъас чӀвазе вуго чиясул хъатикь, жиндир кьерги цӀунила жиги хӀинкъанин абун. Гъасда лъанила гъаб жиндир кьер цӀеялъул гӀаламат. Гъас абунила жинца гьеб гьабизе гьечӀин, иншааллагь, Аллагьас хъван батанила абун. Берцинго хъатини басандизеги абун, биччан бачӀанила гъас гъаб лъимер гъай чӀужуялъухъе жиндихъе. Гьединаб букӀана исламалъул рацӀцӀалъ. Амма гӀисинал лъимал чӀвайги, радин-думал кквейги ва гьединго бихьинчиясда рекъечӀеб, инсанияталда рекъечӀеб, бусурбанав вугонаниги, капурав вугонаниги, гьеб пиша исламалъ цӀакъго-цӀакъ къабул гьабуларо цогидал гӀадамаздаса цебе. Гьелъ нилъее баянаб гӀакъидал, мисалалде, асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум, нилъеда Аллагьас бихьизе нилъее берал кьун ругонани, гьеб къисаги жакъасеб къоялъ балъгояб гьеб къиса гьечӀо, букьарас яралъул тӀухьдул росани баянаб къисаги буго. Гьелдаса хадуб Хубайб гъаз вачанила чӀвазейин абун. ЧӀвазе вачараб заманиялъ гъас кӀиго ракагӀат какил базе изну тӀалаб гьабунил. Бараб заманиялъ, радияллагьу гӀангьуяс абунила, живин, нужеда хӀинкъунин гурев анани цо дагьаб гьеб Аллагьасдехун бугеб мунажат жинца цӀикӀкӀизе гьабиланин абун. Амма гьагъал асхӀабзабазул къиса аварагасда илагьияб куцалъ Аллагьас гъасда кинабго бихьизабулеб букӀана. Гьелъила гӀубудагъа вухьараб заманиялъ гъасда цебе бакъ гӀадин чӀулеб букӀана буго ай Мадина. Гьелъ гъал мушрикуназ хеч кьабунщинахъе гъас Аллагьилан абуланила. Гьагъаб заманиялъ Мадинаялда вугев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, гъасул къаркъала туртӀизабуланила гъаб кьабунщинаб жоялъ. Гьелъила гъас хадув аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, гъаб хӀакъикъатги бихьун, аварагас витӀанила асхӀабзабазул лъабго-ункъояв гӀолуда бараб бакӀалдаса гъав нахъе вачейин абун. Нахъе вачизе витӀараб заманиялъ гӀолуда гъавги ван, гъасда гъоркь гьекъолдун, гьекъол мехтарал мушрикунал ратанила гьазда. Гьал асхӀабзабаз вахъизеги вахъун чуда ванила гъав. Чуда ван, гъавги вуссун инаго ригьанила гъал мушрикунал, цинги байбихьанила гьаз гьазда хадуб кьабиз. Кьабулеб заманиялъ мушрикунал нахъе регӀулел рукӀун, асхӀабзабаз хъвалеб буго, жодоцайила гъав гӀодове реханила ракьалдейин абун гъасул жаназа. Мушрикунал тӀаде щвараб заманиялъила Аллагьас гъасул гъаб жаназа ракьалъ унебунин абун. Гьелъ мушрикуназухъе гьесул кесекицин хъатибе Аллагьас щвезеги течӀила. Гьеб кьулев вуго нилъее Аллагьас, гьеб къисаялдалъун нилъ, гьеб къисаги бицун, ракӀ пашманлъун гӀодизе гуро, хӀакъикъаталда нилъеца гьелдалъун хӀакъикъияб гӀибрат босизе, нилъеца Аллагь цӀунанани Аллагьас нилъ цӀунулевлъиги, хӀатта нилъер кинабниги къаркъала хун бугониги, чӀаго бугониги, Аллагь гъоркье чӀарав вукӀиги гьеб цӀуниялъ. ХӀакъикъаталда, жалго бусурбабазда бугеб гӀайиб кинабго, нилъеда рекъоларо, жакъасеб къоялъ Америкалда цо мина биххизабунаниги, цо бакӀалда цогидаб кьвагьизабунаниги, нилъ гьелдалъун руххулеллъун рукӀизе, щайин абунани, цо чияс питна, пасалъиялъул гьобол хенараб заманиялъ нилъ гӀакълу бугел гӀадамал гъалда разияллъун рукӀизе рекъоларо, щайин абунани, гьадавщинав хваравщинав чиясда гьоркьоса цогӀаги кӀигогӀаги чи исламалде ахӀизе кӀолев вукӀаго, нилъеца цӀакъ бахъун букӀаранани, дал гӀадамал хвеялдалъун пашманлъулев инсан гьев ккола, хӀакъикъаталда жинда исламги ва исламалъул гӀуцӀиги, исламалъул кӀваркьеги ва исламалъул гьадаб цералги лъаларев инсан. Гьелъ гӀадада абураб жо гьечӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ГӀали асхӀабасда, разияллагьу гӀангьу, дуца абулебщинаб жигьадалдасайила цо чи исламалде ахӀи, гьеб кӀудияб бугин абун. Жакъа нилъеда бихьулеб буго сунцерахъа рукӀичӀел батӀа-батӀиял гӀадамал исламалде рачӀун, щиб абун, бусурбабаз гьабураб дагьабго хӀаракаталъ. Жакъасеб къоялъ щибго биги гӀодоб тӀечӀого, берцинаб куцалъ ислам тӀубитӀизабизе кӀолебги букӀаго, биял гӀодоре тӀеялдалъунги ва гьединго руччаби лъимал чӀваялдалъунги гьеб гьабулел гӀадамазул хӀасил нилъеда бихьулеб буго жакъа гьеб кин кколеб бугеб абун. Загьру лъураб махалъ лъутанхъулел гӀункӀкӀазул мисалалда гьезул тӀабигӀатги инсанасул тӀабигӀаталда релълъинчӀеб ва гьединго гӀадамазда гьезул рихиги. Ва гьединго гьесул гьалмагъила Зайд бну Дасина, разияллагьу гӀангьу, гъавги чӀвазейилан вачараб заманиялъ гьал къурайшазул мушрикунас гъасдехун абунила къурайшаз, дур бакӀалайила авараг вукӀаравани, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, МухӀаммад, мунила гъасул бакӀалда Мадинаялда вукӀаранани, гьекъон кванан, ихтилат-кефалда дуе бакьинанищин абун, гьеб суал. Гъас абунила, чӀвазе, хӀубуда вухьун вугев чияс гьаб жиндир бакӀалдани кивила жиндие гьев авараг вихьизе вукӀула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Мадинаялдаги вукӀун, зар къаде бакӀан гурила жинда гьесдейин абун. Нилъее хӀакъикъияб куцалъ асхӀабзабазул гьев аварагасдалъун букӀараб рукьиги ва гьединго гьев авараг цӀуниги гьел асхӀабзабаз жакъа нилъеца гӀадин кӀалалъ гуреб гӀамалиян жодор пишаялдалъун нилъее гьеб баянаб куцалъ гьеб сурат кьола УхӀудалъул рагъда асхӀабзаби, разияллагьу гӀангьу, аварагасда цере къулденлъун чӀеялъ. Ва гьебги нилъее кутакалдасан кӀудияб мисаллъун бугеб жо. Амма ислам кидаго букӀинчӀо экстремизм абулеб жо. Жакъасеб заман буго ислам, ахир заманиялде гӀагараб заман, ай бусурбабазда жаниб ислам дагьараб заман, жалго бусурбабаздаги ислам бичӀчӀичӀеб заман, гьеб нилъеца исламалъе къимат кьезе рекъоларо бусурбабазухъ балагьиялдалъун. Жодоцаго бусурбабаз ислам цунани Аллагьас хъвал тӀадегӀан гьарила церехун рукӀарал тӀадегӀан гьарурал киниги, амма кквечӀунани гьеб илагьияб къанунги, Аллагьасул закон-шаригӀатги жинца дуниял бижарав Аллагьас жий лъураб, гьелда бугеб гӀайиб щибгоцин букӀуларо. Жакъасеб къоялъ международный законал абулеб, хӀукуматалъул къануназул тӀухьдуз, хъвалеб жо тӀухьдузда жаниб, хӀукуматалда жанир ругел гӀадамаз хӀукуматалъул къанун хӀалтӀизе гьабичӀогойин абун, хӀукуматалъул къанун холарин абун, я гьеб къануналда бугеб гӀайибги букӀуларилан. Жакъа гъас жодоца, жодорго къануналъе гъаб гӀузру бачизе бегьараб заманиялъ, Аллагьасул диналъеги ва гьединго аварагасул шаригӀаталъе чӀвазул цӀакъ бегьула щайин абунани, гьоркьов вугев, цо хасав гӀарац кьун тӀамурав чияс гьабураб жоялдалъун исламалъе къимат кьезе рекъоларо. Мисалалъе босани, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вахъаралдаса нахъе 1300 соналде щвезегӀан, исламалъул хӀукуматал ругел заманиялъ нилъеда гьезда гьоркьоб батичӀо машина, Франциялда букӀараб киниги жинда цӀар бугеб гильотина абун, гьела абулан машина Гомеляйилан. Гьеб букӀана Франциялда вугев чияс ургъараб машина гӀадамазул бутӀрул къотӀизейин абун. ХӀакъикъаталда, нилъер тӀухьдузда жаниб ва гьединго гӀадамазул китабазда жаниб батулев киниги дун бухъаралъуве живго кколин абун, гъа машина къачӀазейилан жаниб бегьараб бетӀер жиндицаго ургъараб машинаялъ къотӀараб киниги асул. Ва гьелдаса хадуб нилъеда баянаб куцалъ гьеб цебе чӀулеб буго коммунистаз кин гӀадамал гъурарал абун. Ва гьединго братский могилаби абун цӀарги лъурал жамагӀиял хубал жакъасеб къуялъ рикӀкӀен гьечӀел. Ва гьединго цоги-цогидал Гитлерица чӀванщинал гӀадамал ва гьединго концлагералда жаниб газалъ рухӀанщинал чи. Гьелъ 1400 соналъ бачӀараб исламалда жаниб жеги нилъеда батуларо машина Гомеляйин абун. Щайин абунани, исламалъул гьадаф гьечӀо гьел гӀадамал хӀакъир рихьи ва гьел гӀадамал инжит рихьи ва гьел гӀадамазухъа бугеб буцӀцӀи-панз нахъе буси, Колумбица Америка рагӀараб заманиялъ гьел гӀадамал махсараде ккун гьезухъа гьаркьал кьун, гьединго матӀаби кьун месед бакӀарараб киниги. Исламалъул гьадаф буго Аллагьасул шаригӀат ва гьединго дуниял бижарав Аллагьасул къанун гӀадамазде щвезаби, Аллагьасул разилъи жодоца тӀалаб гьабун, нилъеда гьеб бихьараб киниги историялъ. Гъадинаб гьадафги целги гъазул букӀинчӀанани, асхӀабзабаз мугъ рехигун цадахъ гъазда хадуб речӀчӀина нилъер умумул шаригӀатги ва гьединго динги, гьеб нужеда релълъараб батине гьабинги абун. Амма берцинаб сулукги, берцинаб ахлакъалги гъаз нилъер умумуздаги ва гьединго цогидал гӀадамаздаги бихьизабиялъ, Аллагьас нилъер умумулги ва гьединго цогидал халкъги бачана берцинаб, къуватаб куцалъ гьеб ислам кквеялде ва гьединго гьеб ислам жодоца кӀуду гьабиялдеги нилъее гьездасан щвараб махӀкӀач бугеб киниги жакъасеб къуялъ. Хьул Аллагьасе буго нилъеца махӀкӀач цӀикӀкӀизабилин, хӀакъикъаталда нилъер хъатикь бугеб жавгьар нилъедаги лъалин ва гьеб цӀуниялъе нилъ Аллагьас мустахӀикъ гьарураздасанги рукӀинин, Магьди гӀалайгьиссалам вахъараб заманиялъ нилъеца нижехъа бачӀараб аманат майин гьеб кьулезда зул къокъаялда гьоркьосан ругездасан нилъ рукӀизе. Хьул Аллагьасе буго Аллагьас нилъее тавфикъги кьелин, гьеб тавфикъалъе нилъелъ ихлас-игӀтикъадги цӀикӀкӀизабилин. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.